ҡайтарҙылар. Ун мең алтын аҡса! Ун мең! Ун мең! Был бит бик ҙур байлыҡ! Был бик ҙур байлыҡ! Аҡса, аҡса ҡайҙа? Бәхет улым ҡайҙа? Алтын, алтын ҡайҙа? Ауыр. Ой, ауыр өйҙә ҙур аҡса һаҡлауҙары. Бей, өйҙә шәп нимә уйлап табып, берәй мөйөшкә ҡуйып, аҡсаларҙы шунда йәшерен урынға һалып ҡына һаҡлаһаң икән, ун мең алтын аҡса бик ҙур. Һандыҡтарҙа һаҡларға, һандыҡ. Нимә ти? Алтындарҙы һандыҡтарға һаҡларға ярамай, сөнки. Нимә ул һандыҡтар? Һандыҡтар бурҙарҙы үҙҙәренә саҡырып алып тороп тороп шуларҙы юҡ. Алтындарҙы һандыҡтарға ышанып тапшырырға ярамай. Ой, ун мең алтын аҡса! Ун мең алтын аҡса! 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 Юҡ, юҡ, юҡ! Тапшыра алмайым. Алтындар. Элиза, һеҙ беләһегеҙ, һеҙ көрһөнәһегеҙ, һеҙ үкенәһегеҙ, шул сәбәпле ҡайҙар һөйөүне биреп алып, тиҙәгеҙҙән вәғәҙәләрегеҙҙән баш тартырға уйлайһығыҙ, ә? Балет, бындайға рөхсәт ителгәндә күпкә артығыраҡ һеҙгә. Ләкин мин күрмәнем, һеҙҙең аңлаҡайға. Башҡалар кеүек мин ундай түгел. Минең һүҙҙәремә ышанығыҙ, ышанығыҙ. Элиза, Элиза. Аҡбалет, һеҙҙең күргәнегеҙ бер эш кенә. Алтар итеп вәғәҙә биргәндә бөтә инәне бит. Ә бына ҡыланыштары шулай ҡылына килә. Ҡыланыштарым аша йөрәгем әле үҙ һүҙен әйтмәгән икән, миңә хөкөм сығарырға ашыҡмағыҙ. Ышанығыҙ, ышанығыҙ! Элиза! Беҙ ниңә еңелеп, фекерҙәребеҙҙең ышандырыуҙарына биреләбеҙ? Шик-шөбһәләр юғалмай. Ләкин кешеләр төрлө имеш-мимештән мин шунан ҡурҡам. Һеҙ ҡурҡаһығыҙ! Кеше һүҙҙәрен тыңламағыҙ. Кеше һүҙҙәрен тыңламағыҙ, һөйкөмлө Элиза. Һеҙҙең атайығыҙ бөтә ғаләм алдында һеҙҙе һәм һеҙҙең ҡустығыҙҙы ла теләһә ниндәй аҙымдарға этәреүе ихтимал. Элиза, ул бит бик һаран, ҡарун. Уның турала яҡшы һүҙ ҙә әйтеп булмай. Шулай итеп өндәшкәнем өсөн ғәфү итегеҙ мине, Элиза. Бына мин үҙемдең атай-әсәйемде тапам. Беҙҙең никахыбыҙға уның рөхсәтен дә һорап тормаҫ ине. Ләкин мин атай-әсәйемде һаман да таба алмайым. Мин үҙем уларҙы эҙләргә юлланам. Атай! Әсәй! Атай! Ҡалығыҙ! Минең атайымда яҡшы мөнәсәбәт тыуҙырырға тырыш. Мин бит тырышам! Тырышам! Минең нисек тырышҡанымды һеҙ бит күрәһегеҙ. Күрәһегеҙ! Һеҙҙең өйөгөҙгә инер өсөн мин ниндәй генә роль уйнаманым. Ялағайланмайынса һис тә тормош ҡаҙанып булмай. Һәм ялағайлаған түгел, ялағайлыҡты яратыусы ғәйепле. Теләйһеңме, теләмәйһеңме, әммә кәрәкле кешеләргә яраҡлаш. Унан вәғәҙә алмай. Хөрмәтле ҡатын беҙҙең серҙе фаш итә. Элиза, кил әле бында. Һеҙ ҡустығыҙ менән һөйләшеп, уны беҙҙең яҡҡа ауҙарырға тырышығыҙ. Ана ул бында килә. Элиза. Апаҡайым, мин бик шатмын. Мин һиңә үҙ серемде сисергә ашҡынам. Мин ғашиҡмын. Тик ашыҡма, тыңла. Мин бик яҡшы беләм. Улы! Бөтә яҡлап та атаһының ихтыярында һәм тулыһынса уға буйһонорға тейеш. Атаһына үҙенең ғүмере менән бурыслы булған улы, атаһының рөхсәтенән башҡа өйләнергә хаҡы юҡ. Күптән атайларына улдарының хисе белән хакимлык итеү хоҡуғын биргән. Атайларҙы ергә уның балаларын рөхсәтһеҙ бер аҙым да атларға йөрьәт итмәһен өсөн ебәргәндәр. Сөнки йәштәрҙең ҡайнар теләктәре йыш ҡына уларҙы бәхетһеҙлек упҡынына килтерә. Зинһар, бына был өгөт-нәсихәттәрҙе миңә уҡыма. Һин мөхәббәттең ни икәнлеген дә белмәйһең. Һинең гел аҡыл менән эш итеүең. Аҡыл менән эш. Аҡыл менән эш итеүем. Беләһеңме? Ул аҡыл беҙгә бөтәбеҙгә лә бер тапҡыр булһа ла хыянат итә шул. Мәгәр ҙә мин һиңә үҙ йөрәгемде асһам. Ысынлап та һин дә. Туҡта, башта һинең хаҡта кем ул? Ул йәш ҡыҙ. Йәш ҡыҙ. Әле генә беҙҙең күрше йортҡа күсеп килделәр. Мин уға тәү күреүҙән үк ғашиҡ булдым. Уның исеме Маһира! Мөнәүәрә! Мөслимә! Мөғәллимә! Минзәлә! Миләүшә! Мәфтуға! Мариана! Ул әсәһе менән бергә йәшәй һәм тулыһынса уға буйһона. Әсәһе бик яҡшы ҡарсыҡ, ләкин йыш ауырый һәм шул һоҡланғыс ҡыҙ уны шул тиклем хөрмәт менән ҡарай. Баҫалҡы ғына ғүмер итәләр ҙә, саҡ осҡа ялғап йәшәйҙәр. Күҙ алдымда ғына китер нисек һиңә ҡайын икәнлекте. Мин үҙемдең матурҡайымды үлеп яратыуымды Бер нисек тә иҫбат итә алмайым. Әмәгә дә беҙгә атайҙың бар байлығы, беҙ инде тормоштоң ләззәтен тоймай башлағас, килһә ул беҙгә нимәгә? Мин үҙемде ҡарау өсөн уңдан да, һулдан да аҡса алырға бурысҡа мәжбүрмен. Һинән бына нимә һорайым. Минең Марианнаға урлар ине. Мин урлашмадым икән дип һаман суқсынабыз, һаман эзләнәбез дип. Мин табырмын, мин табырмын. Кара уны, үзең бир. Нимәне бирергә? Нимәне урладың, шуны бир. Мин дә алмадым. Ысытактан. Ысыт. Сығып кит, хәйләкәр, сусҡа. Намыҫ тураһында онотма. Белмәйем, кәйефте булды. Кемдәр үҙҙәренең аҡсаларын төшөм килтерер эшкә һалып үҙҙәрендә тик ваҡ-төйәк сырымға ғына аҡса ҡалдырған икән. Уларға рәхәт. Был аҡсаларҙы бит һандыҡтарға ышанып тапшырырға ярамай. Сөнки ҡараҡтар тәүге сиратта һандыҡтарҙы аҡтаралар. Нимә булды был? Әллә өйөмә ҡараҡтар? Ah, аҡсаларым! Аҡсаларым! Шулай ҙа был аҡсаларымды бында баҡсаға йәшереп мин дөрөҫ эшләнем микән? Я, Хоҙай, мин үҙ-үҙемде һаттым! Ишеттегеҙме? Күҙҙәрегеҙҙән күрәм, ишеткәнегеҙ. Бына хәҙерге заманда аҡса эшләүҙәре шул тиклем ауырайҙы тим. Бына үҙенең өйөндә 10 мең алтын аҡса һаҡласа, берәй бәхетле кеше барҙыр бит. 10 мең алтын аҡса. Эх, ауыр заманалар килде. Ата, һеҙгә нимәгә ул аҡса? Һеҙҙең байлыҡтың етерлек булыуы барыһына ла билдәле бит. Минең аҡсаларым. Кешеләр алдаса! Бына һинең шундай һүҙҙәрең һәм мал туҙҙырыуың мине харап итәсәк, хәҙер ҡараҡтар мине өйөмә төшөп һуйып сығырҙар. Хәҙер барыһы ла гарпагонның аҡсаһы, тауыҡ сүпләһе лә бөтөнлөк түгел тип уйлаясаҡ. Минең мал туҙҙырыуым. Башына! Бына һинең ошондай ҡиәфәттә ҡала буйлап юҡты бушҡа ауҙарып йөрөүең оятһыҙлыҡ. Бына һин кисә апайыңдың кәрәген биреп әрләгәйнем, ләкин ҡайҙа инде уға һиңә етергә? Бына һине Хоҙай язалаясаҡ, күрерһең. Бына ҡара, ҡара. Нисегерәк итеп кейенеп алған, ҡара. Баштан айырылып, бар кейеме лә ҡупшы. Ә йөҙ... Аҡсаларҙы файҙаланған. Ниҙән урлайһың, а? Мин ҡайҙан беләйем? Ярай, ярай. Әлегә, әлегә ҡалып торһон. Сөнки мөһимерәк эштәр бар. Ой, бер-береһенә ишара яһайҙар. Атайҙарының кошелектарын урлап алғандар. Һәм ҡулларығыҙ анда бик булғайһы бына. Атай, атай, беҙ икебеҙ ҙә кем беренсе һүҙ башлай тип бәхәсләшәбеҙ. Беҙгә икебеҙгә лә һеҙгә бер нәмә хаҡында әйтергә кәрәк. Миңә лә һеҙгә бер нимә хаҡында әйтергә кәрәк. Атай, беҙ никах тураһында. Никах тураһында. Мин дә никах тураһында. Нимә үкерәһең, нимәнән ҡурҡтың? Атай, беҙ икебеҙ, әгәр ҙә беҙҙең хис тойғолар һеҙ һайлаған кешенеке менән тап килмәһә, беҙ икебеҙ бына шунан ҡурҡабыҙ. Атай. Борсолмағыҙ, һеҙгә кемде һайларға кәрәклекте мин беләм, һеҙгә ҡурҡырға кәрәкмәй. Башта шуны һорайым тигән. Һин беҙҙең күршелә йәшәгән матур йәш ҡыҙҙы күргәнең бар? Уның исеме Мария. Күргәнем бар, атай. Ә һинең? Мин ишеткәйнем. Йә, ҡәҙерлем, һин уның тураһында ни әйтерһең? Бик яҡшы ҡыҙ. Йөҙө тураһында ни әйтерһең? Әҙәпле һәм аҡыллы булып күренә. Ҡыланышы һәм ҡиәфәте нисегерәк? Ис киткес. Бына уға өйләнгәндә насар булмаҫ ине. Бер ҙә насар булмаҫ. Моғайын унан өлгөлө хужабикә сығыр. Һис шикһеҙ. Ире унан ух ҡәнәғәт булыр. Ҡәнәғәт булыр ине. Тик шуныһы, Уның өсөн, ул ҡыҙ өсөн бирнәне әҙ бирерләр тип ҡурҡам. Бындай ҡыҙға өйләнгәндә ниндәй бирнәһе тураһында? Бирнәһе, бирнә менән бирнәне әҙ бирһәләр, уны икенсе ерҙә ҡапларға була. Һинең менән ризалашыуың бик тә яҡшы, бик тә һәйбәт. Ул ҡыҙҙың баҫалҡы ҡиәфәте һәм сабыр холҡо минең йөрәгемә май булып ятты. Исмаһам, бәләкәй генә булһа ла ул ҡыҙҙың бирнәһе табылһа, мин ул ҡыҙға өйләнергә булдым. Нимә? Һеҙ өйләнергә булдығыҙ. Эйе, мин өйләнергә булдым. Мин, мин, мин. Был ни тигән һүҙ? Ғәфү итегеҙ. Миңә ҡыйын була башлаған. Барып саф һауаға сығып киләйем әле. Был һалҡын һыу. Бына бында ниндәй халға? Бына бында үтә фыртан ҡупырыҡлана шулай сеңеш тарғаны. Адам, минең нисек кемде кәләш алырға йөрөүемде беләһең. Һинән ҡустыңа мин бер тол ҡатынды эҙләп таптым. Уны ҡатыны миңә бөгөн генә һөйләгәйнеләр. Һине ҡыҙым мин Ансельм әфәндегә кейәүгә бирәсәкмен. Ансельм әфәндегә? Эйе, ул бар, хөрмәтле, бай кеше әле. Ҡартта түгел, 50 йәшенә тормаған. Бай булыуы тураһында. Ансельм әфәнде. Атай! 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 Ансельм! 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 Ансельм әфәнде, әлбиттә, ихтирамға лайыҡ. Ләкин һеҙҙең рөхсәтегеҙ, мин шуны әйтерем, мин уға сыҡмаясаҡмын. Ансельм, Һеҙҙең рөхсәт менән шуны әйтәм. Һеҙ бөгөн кисек уға кейәүгә сығасаҡ. Бөгөн кис! Был хәл булмаясаҡ, Буласаҡ, булмаясаҡ, буласаҡ, булмаясаҡ, буласаҡ. булмаясаҡ, булмаясаҡ. О, ундайға сыҡҡансы, мин Асылынмаясаҡ уға кейәү. Ҡыҙ атаңды ҡаршы һөйләргә батырсың, икәнде ҡайҙа күргәнең бар? Ата ҡыҙын ирекләп кейәүгә сыҡҡанды ирек бирергә мәжбүр иткәнде ҡайҙа күргәнең бар? Ундайҙы эҙләп ҡара. Башымды киҫергә бирәм. Ундай кейәү өсөн мине барлығы маҡтаясаҡ, хуплаясаҡ. Һа! Валер! Әгәр ҙә беҙҙең бәхәсте бына ул хәл итә, ни әйтерһең? Ризам! О, ул нимә тип әйтһә, тап шулай буласаҡ. Тап шулай буласаҡ. Фу! Валер, беҙ һине судья итеп һайланыҡ. Кем хаҡлы әйт, мин әллә мине ҡарамы? Мин әле минең атайыммы? Һеҙ, әлбиттә, һеҙ, әфәндем. Ау! Һин беҙҙең нимә хаҡында бәхәсләшкәнде беләһеңме ни? Белмәйем, ләкин һеҙҙең хаҡы булмауы мөмкин ул. Һеҙ бит аҡыллы кеше. Валер, мин бөгөн кисеп үҙемдең ҡыҙымдың бер бай кешегә кейәүгә сығыуын теләйем. Ә бына йүләр миңә ҡаршы һөйләргә батырсылыҡ итә. Йә ни өсөн? Нисек кем бар? Ысынында һеҙҙең хис-тойғолар миңә аңлашыла. Һеҙ хаҡлы. Кем һуң һеҙҙе хаҡлы тип итергә йөрәк итер. Ләкин һеҙҙе ҡыҙығыҙ ҙа ул бит. Ә ни өсөн ул? О, Ансельм әфәнде, нимәһе менән бар түгел? Беренсенән дворянин, икенсенән бай, йомарт, аҡыллы, ул бит, шундай, ундай, шундай эҙләп табып ҡарай. Әфәндем, һеҙҙе ҡыҙығыҙ, ләкин һеҙҙе ҡыҙығыҙ бит ул бит, һеҙҙе ҡыҙығыҙ. Юҡ, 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 юҡ. Ул бит үҙе ҡулға килә, әгәр ҙә уны ҡулдан ысҡындырҙыңмы, уны тотоп булмаясаҡ. Ул бит ҡарт буйҙаҡ. Иң мөһиме, ул бит ҡыҙымды бирнәһеҙ алырға риза. Бирнәһеҙ? Бирнәһеҙ! Ниндәй кире ҡаҡыһы дәлил. Уның алдында баш эйергә кәрәк. Әйтерең бармы? Әфәндем, һеҙ хаҡлы, ләкин һеҙҙең ҡыҙығыҙ никах аҡсанан мөһимерәк тип ҡаршы төшә. Уның Бирнәһеҙ! Эйе, һеҙҙең ризалашам, әфәндем. Ләкин бына кешеләр араһында ҡыҙҙың фекерен һорарға кәрәк инде тип әйтеүселәр табылар. Бирнәһеҙ! Һеҙҙең менән ризалашам. Бына бик ошондай атайҙар бар, улар ҡыҙҙарының бәхетен түгел, ә бирнәне ҡорбанға килтергәндәр. Бирнәһеҙ! Ниндәй кире ҡаҡыһы дәлил. Бындай дәлил менән һәр кемдең ауыҙын ябырға була. Эттәр өйрәтегеҙме? Мин хәҙер киләм, бер ҡайҙа ла китмәгеҙ. Валер, был нигә ул? Һин уның менән нисек һөйләштең? Яҡшы һөйләштем мин уның менән. Уның эргәһендә йөрәгенә әйе, әйе тип әйтергә кәрәк. Былай беҙ тиҙерәк еңербеҙ. Валер! Тикшерәсәкләр, ләкин бер нәмә лә тапмаясаҡтар. Ә иң мөһиме, беҙгә бөгөн ҡасырға кәрәк. Бөткән ерҙә һөйәктәрен килтерәләр икән, шунда уҡ кейәүгә сығырға тейешһегеҙ. Браво! Афарин! Браво! Әфәндем, һеҙҙең ҡыҙығыҙ менән шулай һөйләшкәнем өсөн ғәфү итегеҙ. Киреһенсә, мин тулыһынса уның өсөн хакимлыҡты һиңә тапшырам. Ә һин был хакимлыҡҡа буйһонмай ҙа ҡара, сөнки уға хакимлыҡ итергә һинең өсөн юғарынан ҡушҡандар. Рәхим итеп уға буйһонорға, ни ҡушһа шуны үтәргә әҙер. Әфәндем, был ҡыҙҙы йүгәнләп тоторға кәрәк. Ләйлә! Инде шәп егеттәр нисегерәк һөйләй. Әфәндем, әфәндем, ғәфү итегеҙ, мин ғәйепле түгел. Мин ваҡытында бында килеп, ләкин атайым биргән туҡмаманы. Ярай, тиҙерәк һөйлә. Беләһеңме, мин ниндәй яңылыҡ ишеттем. Минең атайым, минең көндәшем. Атайығыҙ Әйе. шулай ғашиҡ булған. Ҡурҡмаҫ. О, йөрәк әйт, ниндәй яуап? Һа, беҙгә ярҙам итеп биргән батыр. Бик йылғы хәләкәт кеше. Ул һеҙҙең өсөн барын да эшләйәсәк тигән була. Аһа, тимәк, 15 меңде бирәләр. Бирәләр, бирәләр. Тик уларҙың талаптарына ризалашырға кәрәк. Ярай. Һин теге аҡса бирәсәк кеше менән осраштыңмы? Ҡайҙа инде бөтөнләй мөмкин түгел. Ул минекенә ҡарағанда ла нығыраҡ кеше. Шундай күҙҙәре асығырлыҡ та түгел. Уның нисеге белмәйҙәр. Тик бөгөн әле ниндәйҙер бер өйҙә осраштырырға вәғәҙә иттеләр. Ул һеҙҙең кем булыуығыҙ, мал мөлкәтегеҙ тураһында һорашырға. Ул һеҙҙең кем булыуығыҙҙы белеү менән эш егерҙән хәл ителер, моғайын. Әсәйемдең мираҫ торып ҡалды, уны бер кем дә тартып ала алмаҫ. Бына! Ул беҙҙең машинаға әйтеп ятаған талаптары. Улар ҙа бик бойорҙо. Шулар менән һөйләшеүҙән баш тартасаҡ. Ә? Әфәндем. Тимәк, был бит ришвәтселек. Көпә-көндөҙ кеше талау. Тимәк, ул 25%-ҡа бирә. Бына шул шул. Мин дә ошолай тип әйттем. Уйлағыҙ, ҡарағыҙ алырғамы, юҡмы? Аҡса кәрәк. Бына шул шул, мин дә ошолай тип әйттем. Тағы талаптар бармы? Әфәндем, әфәндем, әфәндем. Ваҡыт Бына, бурысҡа бирелсе 15 мең аҡсаның тик 12 генә аҡсалата бирә ала. Ҡалған 3 меңдә әйберләр бирәләр. Әйберләрҙең арзан хаҡы ҡуйылды һәм бөтәһе сатманың нужданы эшләнде. Был нимәне аңлата? Исемлекте уҡып ҡарағыҙ әле, әфәндем. Юлбаҫар! Ул бит үҙенең ҡотосҡос проценттары менән мине һуйыуға етмәгән. Мин бит ул ваҡытта яңғыҙ 2 мең алам. Бына шул шул. Атайығыҙ үҙенең әшәке ғүмерлеге менән изге йәнле гонаһҡа батырып, мин үҙемде ҡалай ятам, ундай эштәргә әүертләгем юҡ. Әгәр ҙә дуҫтарым да барып мине Юсуфҡа урлашыу менән берәй хәйлә ҡора башлаһалар, мин уларға сөйләшәм. Мине йөҙ кенә ямау һалырға тора алмаҫһың. Сөнки уның һеҙгә ҡарата түмәргә баҫтырып, атыу менән тамамланасаҡ. Атайығыҙҙың ҡыланыштарын ҡараған булда һөйләп торғоҙ инде. Урлағы килә. Исмаһым маҡтаулы бер эш эшләрем тип уйлайым, а? Эш эшләр. Рәхим итегеҙ, рәхим итегеҙ, әфәндем, рәхим итегеҙ, хөрмәтле әфәндем. Суданы бер йәш егет туғаны. Ул әлеге ваҡытта бик ҡәйбер хәлдә бар талаптарығыҙға риза буласаҡ. Бөтә, Симон, ә түгел, атаклы озакка барма. Күп дигәндә, 40 ел яшәрсең. Әгәр дә теләһәгез, бурысына аласы егет, баланы дәлилләй торган документлар алып Без бер-беребезгә изгелекне кулдан килгән тиклем ярдәм итергә бурычлыбыз үзебезнең туганнарыбызга, Мәтер Симон. Әлбиттә, әлбиттә. Булмый тагы. Атаебыз Симон аны әңгәмәләшеп тора. Минең кем икәнлегемне кайда белгән? Һин әйттең моңа. Ай, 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 ай. Миңа монда килдегез. Миңа шул тиклем ашыгасыз. Монда сәгать юк. Һеҙҙең исемегеҙ белә, ҡайҙа йәшәүегеҙ белә, мин түгел. Әгәр бында сәғәт юҡ, улар серҙе һаҡларҙар. Һәм һеҙ һөйләшеүҙе әле башлай алаһығыҙ. Нисек? Һеҙҙән 15 мең аҡсаны бурысҡа алыусы егет бына ул. Нисек? Был егет шулай урлыҡлы Бына нисек икән бурысҡа алып, бына бөлгөнлөккә төшөргә теләйһең. Кеше талап байырға теләйһең, атай. Сиңа миңә әйт, һиңә оят түгелме? Ниндәй хәлгә төшкәнһең, ә? Юләр аҡса тултырыусы, атайыңды аҡсаһыҙ әрәм-шәрәм итәһең. Бындай осраҡлыҡта иң ҡәбәхәт ростовщиктарҙы уйлап табыл. Вау! Тороп кит! Әҙәбәсән, кем һуң енәйәтсе? Һеҙме, әллә минме? Ярай. Был яман эштең бер яҡшы яғы бар. Был миңә иҫкәртеү. Хәҙер мин һөйөклө улыҡайымдың һәр бер аҙымын икеләтә иғтибар менән күҙәтәсәкмен. Әфәндем! Әфәндем! Сабыр итегеҙ, сабыр итегеҙ. Бер генә минутҡа көтөп тороғоҙ. Мин хәҙер киләм. Бына нәҡ хәҙер аҡсаларым урынындамы, юҡ икәнен тикшереп тотма. Келәтте барҙыр. Юҡ, исемлектә уҡырып торған әйберҙәрҙе беҙ бер ваҡытта ла күргәнебеҙ ҙә булманы. Был һинме, Лаплеш? Ниндәй елдәр ташланыр? Был һинме ни? Паразина. Нимә өсөн килдең? Хужаңа бер әйбер ҙә һатырға ярамаҫһың. Уның өсөн бер эш килгәйнем. Хәҙер түләү көтәм. Түләү? Һа, миңә һаран кеше лә түләй. Ярбаҡан әфәнденең түләрлек бер ниндәй ҙә хеҙмәт юҡ. Балалар вәғәҙәләрен һыуға ҡуйма. Бына бынан инде ул оҫта. Уның телендә бал, йөрәгендә бол. Йөрәгендә яғымлы, ялағайлы әсенендә. Ай, ҡәҙерле! Һис ҡурҡыныс түгел. Мин теләһә кемдән тартып алырға ҡулымдан килә. Теләһә кемдең ышанысына инеп, уның нескә ҡылдарын тирбәтә беләм. Мин байларға нисек яҡынларға икәнде беләм. Булсын! Һине генә былай ярҙам итмәйсәк. Әйҙә, бәхәсләшәбеҙ. Ул ҡарын һиңә хатта әйләнеп тә ҡарамайсың. Ул аҡсаға бик харам. Уның менән аҙмы хәтерен үлеп йә, ул күҙ ҙә асмаясаҡ. Уның өсөн аҡса ташырыҡтан киске мәжлес үткәрергә тура килә. Әйҙә Марияны ла шунда бер юлы килеп тағам. Юҡ, юҡ. Бөгөн кис ул бында буласаҡ. Һин уның әсәһе менән Динә тураһында һөйләштеңме? Нисек тә булһа рәтен табырға, ҡыҙып һығып төйләнергә, һуң бындай ваҡиға өсөн хатта тиреһен һаҙырып алырға кәрәклеген аңлатманыңмы? Һуң бирнәһеҙ ҡыҙға бер кем дә өйләнмәйәсәк. Борсолма! Был ҡыҙ һеҙгә табыш килтерәсәк. Табыш? Дөрөҫ ҡыҙ ярлылыҡта үҫкән һәм бөтөнләйгә ашамаҫҡа өйрәнгән. Һеҙгә бүләктәр төрлө ярҙымдар, ашамлыҡтар, бәлештәр алып аҡсағыҙҙы әллә шәһәрҙә түгел. Ул пөхтәлекте ярата. Һәр ваҡытта ла, ләкин баҫалҡы бик ябай итеп киләсәк. Уға муйынсаҡтар, май миңгә, кейем һалым, бөтөнләйгә кәрәкмәй. Бына тағы бер өлкәлә сығымдар булмаясаҡ. Ә хәҙер ҡарағыҙ, күпме аҡсағыҙҙы аҡлап алып аласаҡһығыҙ, ә? Иҫәпләнегеҙме? Ниндәй иҫәпләүсе табалар? Иң мөһиме ҡайҙа? Бирнә ҡайҙа? Ғәфү итегеҙ! Ҡыҙ һеҙгә бирнә урынына самурҙыҡ алып килә икән, был нимә? Табыш түгелме? Нимә һин минән көләһеңме әллә? Иң мөһиме ҡайҙа бирнәһе, ҡайҙа мин уның яҡшы сифаттарын алдым тип ҡыуанып ултыр тиңме? Ҡыҙ аҡса сарыф итмәй икән, был яҡшы. Ә әйберләтә, бир миңә әйберләтә. Эй, Хоҙайым! Алығыҙ! Алығыҙ! Улар миңә ҡайҙалыр ерҙәре бар. О! Шуны ҡулығыҙға төшөрөрһөгөҙ. Яҡшы, яҡшы. Фразила, беләһеңме, мине тағы ла нимә борсой? Ҡыҙ бит бигерәк йәш. Йәштәр белеүенсә, йәштәрҙе яраталар. Йәштәр бер-береһенә һарығышып баралар шулай. Ул мине ҡарт тип яратмаһа. О, минең өйөмдә шундай тәртипһеҙлектәр башланыр, аҙаҡтан үкенергә тура килмәһен. Һеҙ нимә? Һеҙ бит уның турала бер нәмә лә белмәйһегеҙ. Ул йәштәрҙе күрә алмай. Тик ҡарттарҙы ғына ихтирам итә. Йә, Ысынлап тамы? нимә тип яратырға инде ошо маңҡа малайҙарҙы, ә? Нимә тип яратырға? Ҡубыраҡтар, уларға кем ҡыҙыҡһын инде? Мин аптырайым, ҡыҙҙар уларҙы нимә тип яраталар? Үҙҙәренең ахмаҡлыҡтары арҡаһында. Ә бына һеҙгә ҡарауы ла күңелле. Ҡарайһың һәм шунда уҡ Бына, исмаһам, иркәймен, ниндәй киемем менән ҡыҙыр-ҡыҙыр күңелем ауырмай беләһеңме? тип уйлап ҡуя. Ул мине ысынлап та оҡшата микән? Әлбиттә, шундай шәп күҙ аллыһы, ә йөҙөгө инкә кеүек. Ҡыҙҙар, баҫығыҙ әле. Баҫығыҙ инде, баҫығыҙ. Баҫығыҙ. О! Ой! Ой, ә хәҙер, хәҙер боролоғоҙ. О! Ә хәҙер өс аҙым алға атлағыҙ. Ой, ниндәй ҡиәфәт! Ниндәй буйһын! Аҙымығыҙ еңел һәм оҫмаҡ. Һеҙҙе ысынлап та бер ниндәй ҙә ауырыу һиҙә алмайһың, күренеп тора. Әйе, Хоҙай биргәненә шөкөр. Минең етди ауырыуҙарым юҡ, тик бына йүткереү өйрәнәм. Теңкәмә тейә. А, был һис ҡурҡыныс түгел. Йүткереүгә шул тиклем килешә. Хәзер әйт әле, ә Марияны мине күргәне бармы? Миңә иғтибар иткәне юҡмы? Юҡ, әлегә күргәне юҡ. Ләкин беҙ һеҙҙең турала оҙаҡ Тыңлат! Тыңлат! Бөтә ерҙә таҙа Ҡара сепрәк менән никәшҡалар юҡҡа бөтәрмене. Сыйыр бөтөрәһең тейемде. Әүмәт башыңдан утыр ҡарармын. Ләмерлүш брендуар. Һеҙгә стакандарҙы йыуырға, ҡунаҡтарға вино таратыу һеҙҙең. Ҡунаҡтарға вино ҡуймағыҙ, үҙҙәре һорамаһалар. Башҡа оятһыҙлар килә тыу, эсеү тураһында уйлаған кешегә вино тәҡдим итергә түгел. Алда тороғоҙ. Бер нисә тапҡыр һорағандар көтөгөҙ. Ҡыҫтап һыйламағыҙ. Ғөмүмән, ситтә тороғоҙ, һалҡын һыуҙы күберәк килтерергә тырышағыҙ. Аңлашыла, ҡушылмаған вино башҡа бирә. Кафтандарҙы кейергә бойорабыҙ. Яҡшы кейегеҙ. Әле түгел. Ҡунаҡтар ишек төбөндә көтөп тейеп ҡара. Әфәндем, күлдәктәрегеҙ инде. Күлдәктәрегеҙҙе һаҡлағыҙ. Минең кафтанның ал яғында лампа майының оло тағы бар. Бына, ҡара, ул бөтөрә. Һәм минең, әфәндем. Һәм минең ҡарым тишегеҙ ҡылып. Ат яғын ҡалҡып ялтырап тора. Әфәндем, бына кафтанды ҡарағыҙ, ҡарағыҙ, бөтөрә, әфәндем. Һәм минең, Бер нимәһе ҡунаҡтарҙа артың менән тораһың, йөҙөң менән боролма. Ә һин бер ҡулыңа ашты алаһың, икенсе ҡулыңа эшләпәне алаһың. Элиза! Элиза ҡыҙым! Элиза ҡыҙым! Һиңә нисек итеп өҫтәлдә тейешле затарҙы күҙәтергә бойорам. Берәй нимәне урламаһындар, берәй нимәне ватмаһындар. Хужаның ҡыҙына шундай вазифа килешә ул. Бөгөн миңә төштән һуң миңә бында минең кәләшем киләсәк. Һин, минең кәләшем һинең менән танышырға килә. Аҙаҡтан һинең менән бергәләп йәрминкәгә барып килер. Тыңлайым, атай. Сибәр матур егет. Мин һинең үткәндәге оятһыҙлығыңды үҙемдең изге күңелле булыу арҡаһында ғына ғәфү иттем. Ләкин минең ҡунағымды ҡарау, ҡараңғы сырай менән ҡаршылаған кәләшем. Юҡ, атай, нишләп миңә сырай һатырға? Беләбеҙ беҙ үҙебеҙҙең һөйөклө балаларыбыҙҙы. Атаһы өйгә йәш кәләш алып ҡайта, балалары ҡырын ҡарай. Ҡара, уны үткәндә этлегеңде уйлап, этлегеңде оноторға теләһәң, минең ҡунағымды яғымлы, йылмайып, итәғәтле матур ҡаршыла. Атай, беҙҙең киләсәк ҡунағыбыҙҙың миңә үгәй әсәйем булып китеүенә шатланырмын тип вәғәҙә итә алмайым, ләкин шулай ҙа мин уны ихлас ҡаршы алырмын. Ҡара, ура! Валерия! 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 Валерия, миңә ярҙам ит. Жак! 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 Жак, һин ҡайҙа? Әфәндем, әфәндем, кем менән һөйләшергә теләйһегеҙ? Күсер менән әле ашнаҡсы менәнме? Мин бит уны һала, быны һала. Икеһе менән дә. Ә тәүҙә кем менән? Ашнаҡсы менән. Аҙ ғына көтөп тороғоҙ. Был ниндәй тамаша? Ни бойораһығыҙ? Жак, бөгөн беҙгә киске ашҡа ҡунаҡтар килә. Мин уларҙы тәмле ризыҡтар менән һыйлай алам. Алам! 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 Күп күрәһегеҙ. Әфәндем! Аҡса бир! Аҡса бир! тәмләткештәр, итле аштар, ул бит үлемесле ағыу. Әгәр ҙә беҙ ҡунаҡтарға игелек теләй икән, өҫтәлдә ашамлыҡ аҙ ғына булырға тейеш. Юҡҡа ғына мине бер аҡыл эйәһе әйтмәгән. Йәшәр өсөн ашар кәрәк, ә ашар өсөн йәшәргә кәрәкмәй. Әфәндем, әфәндем. Ау, аҡылым ярмай. Әфәндем, ашаған малай, мин бар мине. Иҫке атамды миңә ҡалдырып, мин барыһын да үҙем эшләйем. Бар! Бар, каретаны әҙерлә, бар. Бар! Быныһы миңә ҡағылмай, хәҙер күсерҙе саҡырам. Не? Не бойра, әфәндем? Жак, аттарҙы ек, каретаны әҙерлә. Әйҙә, бар! Аттарҙы егергә, әфәндем. Ғәфү итегеҙ. Әммә минең тәүәккәллегем дә етмәй. Нисек инде уларҙы каретаға егергә? Уларҙың бит хәлдәре юҡ. Улар бит аяҡтарын саҡ һөйрәп йөрөйҙәр. Ай, Алла! Әфәндем, аттарҙы мин күрше Пикерҙән алырмын да, йәрминкәгә лә барырмын, кисте ашты әҙерләрбеҙ. Әфәндем! Бына аттар, уның ҡулында үлһендәр, минең ҡулда түгел. Китәм бына. Ай, аҡыл һатма. Әфәндем, мин, әфәндем, мин ялағайларҙы һәм ҡуштандарҙы күрә алмайым, әфәндем. Улар минең шул тиклем асыуымды килтерәләр. Көндә кешеләрҙең һеҙҙең турала ялған һөйләп йөрөүҙәрен белеү ғәҙеллек, әфәндем. Мин дә ишетмәнем. Минең турала кешеләр нимә? Һөйләйҙәр, минең бик тә белгем килә. Ай, ҡыҙыҡ та инде. Йәле, Шулай да. Мин бит иҫке күңелле кеше. Эйе. Минең хаҡта ниндәй ғәйбәт һөйләйҙәр, ҡыҙыҡ та инде. Әфәндем, һеҙ бөтәһен дә белгегеҙ киләме? Улайһа тыңлағыҙ. Әйҙә. Әфәндем, барыһының да иң яратҡан мәрәкәһе ул һеҙҙең һаранлыҡ тураһында уйҙырмалар. Әфәндем, әфәндем, тыңлағыҙ. Берәү уйлап сығарған. Имеш тә һеҙ бер төн үҙегеҙҙең ат аҙбарына инеп, үҙегеҙҙең аттарығыҙҙың һололарын урларға теләгәнһегеҙ. Ә миңә тиклем эшләгән күстәр һеҙҙе ҡараңға танымаған һәм таяҡ менән ярҙы. Ә ул аяғынан уны йәшереп йөрөткән. Тағы һөйлә, тағы. Ятып һөйлә, ятып һөйлә. Әфәндем, бер һөйләй башлағас, һөйләп бөтөрәйем инде. Әфәндем, миңә кеше Әйҙә, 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 әйҙә. Миңә кеше араһына сығып күренеүҙәре оят, әфәндем. Эйе, белһәгеҙ икән, һеҙҙе нисек яманлайҙар. Өттән алып, өткә һуғалар. Эйе, әҙәм көлкөһөнә ҡалдыралар, әфәндем. Эйе, ә белһәгеҙ икән, нисек һеҙҙе яманлайҙар. Ҡарун, эйе, бирән, эйе, кеше талаусы тиҙәр. Эйе, кеше талаусы уйлап ҡарайҙар, әфәндем. Менә шулай, Жак. Дөрөҫлөк өсөн насар түләйҙәр. Ҡуйҙы ҡуяҡсы. Танауыңды бик күтәрмә. Йә, йә, аҡыл һатма. Майлай алмаҫһың. Жак әфәнде һиңә барыбер ышанмай. Хәҙер мин һине ошо таяҡ менән алам да. Мин һине! Юҡ, бына шунан һуң да кешегә дөрөҫтө һөйлә. Башҡа бер ваҡытта ла кешегә дөрөҫөн һөйләмәҫкә тип үҙемә. Ә һин, дуҫҡай, көтөп тор. Үсеңде аласаҡмын. Рәзина, мин шул тиклем тауышайым. Минең менән нимә булды? Ҡыҙымды әйтмәҙән, мин был осрашыуҙан шул тиклем ҡурҡам. Хәҙер, тағы һорауҙар юҡмы? аша ҡарайҙар. Һәм мин тулы ышаныслыҡ менән һеҙгә шуны әйтәм, һәм һеҙгә тулы ышаныслыҡ менән. Ысын йондоҙ. Һеҙ ысын йондоҙ. Һеҙ һоҡланғыс йондоҙ. Йондоҙҙар ҡайҙа? Иң матур йондоҙҡай. Йондоҙҙар батшалығындағы иң матур йондоҙ. Разила, нишләп ул бер һүҙ аңлашмай? Минең һүҙҙәремә бер ни ҙә яуап юҡ. Нимә ул минең менән тағы осрашыуға шат түгелме? Ҡойолған бәхетенән иҫе киткән. Унан һуң онотмағыҙ. Ҡыҙҙар оялсанлығы уға үҙ тойғоларын белдерергә ирек бирмәй. Минең алтынҡай минең. Бына, һеҙҙең менән танышырға тип минең ҡыҙым да килеп етте. Ханым, һеҙҙең менән бик оҙаҡҡа кисектереп, осрашыуға әле генә килгәнем өсөн мине ғәфү итегеҙ. Ахир нимә, танышыр өсөн беренсе булып мин үҙем килергә тейеш инем. Бына, нисек оҙон булып буйға үҫкән минең ҡыҙым. Тик ни файҙа, иҫәр буйға үҫкән. Минең матурым минең турала нимә тип әйтә? Ул әле шул тиклем һөйкөмлө ти. Ай, рәхмәт, ай, рәхмәт. Рәхмәт шундай фекерегеҙ өсөн. Һеҙҙең менән танышырға тип минең улым да килеп етте. Бына минең улым. Бына һиңә мөғжизә, бына һиңә мажара. Күреүемсә, күреүемсә, һеҙҙең минең оло йәштәге балаларымды күреп, һеҙ аптырап ҡалдығыҙ шикелле. Борсолмағыҙ, мин оҙаҡламай уларҙы башҡа сығарам. Ханым, мин һеҙгә күрергә уйламағайным. Сөнки минең атайым бөгөн үҙенең теләге хаҡында әйтеп бик аптырап ҡалды. Мине лә был осрашыу хайран ҡалдырҙы, мин дә быны көтмәгәйнем. Атайҙың һайлағаны иҫ киткес, ләкин шулай ҙа мин һеҙҙе үҙемдең үгәй әсәйем тип бөтөнләй әйткем килмәй. Был ниндәй зәләмләү тип атала беләһеңме? Был ниндәй харам күңеле оятлы. Ах, әфәндем, әгәр һеҙгә мине үгәй әсәй тип әйтеүе ғәрлек булһа, шуныгыҙ миңә лә һеҙҙе үгәй улым тип әйтеүе хыял. Миңә шул кәрәк, ахмаҡ телдәргә ахмаҡ яуап. Ғәфү ит, матурҡай, минең улымдың тәрбиәһеҙлеге алдында мин һеҙҙең алда ғәфү үтенәм. Юҡ, юҡ, һеҙ әҙәпле булыуығыҙға ғына шулай тип әйтәһегеҙ. Маңға! Сусҡан! Яҡшы! Улай булғас, мин һеҙҙең исемегеҙҙән һөйләйем. Мин бындай мөләйем ҡыҙҙы күргәнем юҡ ине. Әмәлдең өсөн мин барыһын да эшләргә. Етте! Ашма! Һеҙҙең исемегеҙҙән, һеҙҙең исемегеҙҙән. Минең үҙемдең дә Аллаға шөкөр телем бар. Миңә ярҙамсы кәрәкмәй. Ултырғыстар килтерегеҙ, байрамды башлайбыҙ. Юҡ, әйҙәгеҙ башта йәрминкәгә барып киләйек, ә? Һеҙгә иртәрәк әйләнеп. Яҡшы, каретаны әҙерләгеҙ. Әйҙә! Матурҡай, һеҙҙе ғәфү итегеҙ, зинһар. Мин йәрминкәгә тиклем һеҙҙе берәй тәмле ризыҡ менән һыйларға онотҡанмын, матурҡай. Бына, ул аҡылдан яҙған. Ул ашарға, ашарға сатырға бына кешеләр. Аҙмы, атай? Борсолмағыҙ, беҙҙең ҡунағыбыҙ ғәфү итер тип уйлайым. Борсолмағыҙ, бөтәһе лә яҡшы. Әфәндем, һеҙгә кемдер килгән, ул һеҙҙең менән һөйләшергә теләй. Минең ваҡытым юҡ, минең шөғөлөм аҡса. Аҡса алып килгән, аҡса. Мин хәҙер киләм, бер ҡайҙа ла китмәм. Хәҙер киләм. Урыҫтар, алмандар мине үлтерергә була. Ҡунаҡтарыбыҙҙы баҡсаға оҙатып, хәй-хөрмәтте шунда килтерергә ҡушырмын. Бар, бар, күҙ ҡолаҡ бул. Ризыҡтарҙы ашап бөтөрөп ҡуймаһындар. Мөмкин тиклем күберәк ҡотҡарырға тейештәр. Ашап бөтмәһендәр. Бынан ҡалған ризыҡтарҙы кире лавкаға оҙат. Ах, Марта бабай. Һеҙ уға өйләнегеҙ, ялбарығыҙ, ул беҙгә үҙенең ризалығын бирергә тейеш. Ҡулымдан килгәнен мин барыһын да эшләйәсәкмен, барыһын да. Был ни тағы? Минең улым үҙенең буласаҡ үгәй әсәһенең ҡулын үбә, ә буласаҡ үгәй әсәһе бик үк ҡарышмай ҙа. Бында берәй хәйлә юҡ микән? Кейәү балам! Дөрөҫ, ҡуҙғалырға мөмкин. Атай, мин уларҙы барып оҙатып ҡына киләйем. Юҡ, улым, һин бында кәрәкһең. Улар һинһеҙ ҙә йөрөп килерҙәр. Миңә кәрәкһең бында ҡал. Улым, әгәр бында һинең буласаҡ үгәй әсәй икәнеңде онотоп, асыҡтан-асыҡ һөйләшһәк, әйт әле, һин уның тураһында нимә уйлайһың? Уйлай инде. Ул нисегерәк үҙен нисек тота, нисек һөйләшә, ҡыланышы нисек, аҡыллымы, матурмы? Уны нисек әйтһәң? Ә шулай ҙа. Шулай ҙа. Үҙенең тотошо оҡшамай, тотошо оҡшамай. Ҡылансы, килбәтһеҙ, матурлығы ла, аҡылы ла күренмәй. Беләһегеҙме, минең өсөн үгәй әсәйем барыбер. Улмы икенсе кешеме барыбер, ә? Әле ул. Әле генә һин уға бына нимә тип әйттең? Әле генә, әле генә мин уға һеҙҙең исемегеҙҙән бер нисә яғымлы һүҙ әйттем. Нимә был һиңә бөтөнләй ҙә оҡшамаймы ти? Юҡ. Ах, ниндәй үкенес, ә? Ниндәй үкенес. Юҡ, мин тегеләй ҙә былай ҙа уйлап ҡараным да уйлайым. Кешеләр барыбер ҙә үҙе ҡарт үҙе. Йәш кәләш алырға булған тип барыбер ғәйбәт ҡарайҙар. Һөйләйһең дә, шуға үҙ ниәтемдән баш тартырға ла уйлағайным. Ләкин бит мин уның ҡулын һоратып, вәғәҙәләр менән ышандырып өлгөрҙөм. Шуға күрә, әгәр ҙә ул ҡыҙ һиңә бик йәмһеҙ булып күренмәһә, мин ул ҡыҙҙы һиңә бирер инем. Миңә? Һиңә. Ҡатынлыҡҡа? Ҡатынлыҡҡа. Атай, беләһегеҙме, атай, мин һеҙҙең улығыҙ булараҡ, бойороҡто үтәп, уға өйләнәсәкмен. Нишләп мин бойорам? Бойормайым, бойормайым. Һеҙҙең өсөн үҙемде мәжбүр итергә әҙермен. Китте! Ул инде никах ти, ул әгәр ҙә күңел ынтылышы юҡ икән, тимәк, ул бәхет тә юҡ. Ғаилә, ғаилә бәхете булмай. Бәлки яратышырбыҙ. Булмай, улай ир атҡа улай ярамай. Әгәр ҙә ул бына, улым, тыңла, әгәр ҙә ул һинең уға саҡ ҡына күңел ынтылышың булһа, өйлән. Өйлән, минең урынға, өйлән. Әгәр ҙә теләгең юҡ икән, ул саҡта инде мин үҙем өйләнермен. Атай! Улай булһа, мин һиңә үҙ йөрәгемде асам. Мин уны яратам. Һәм күптән яратам. Һеҙҙән уға өйләнергә рөхсәт һорарға уйлағайным, ләкин ҡыйыулығым етмәне. Һин уның өйөндә лә булғаның бармы ни? Булғаным бар, атай. Һин уның ҡулында һораның, яратыуың тураһында ла әйттең. Һораным, атай. Ҡыҙыҡай, ул да һине ярата. Ул да мине ярата. Шул ғына кәрәк ине. Ярай, йыртты! Минең кәләшем һиңә тетмәйәсәк. Һин мин әйткәнгә өйләнәсәкһең. Мин менән уйнарға теләйһеңме, ә? Улайға, улайға мин һеҙгә Марияны бер ҡасан да бирмәйәсәкмен. Һин нимә һөйләйһең, сусҡа? Атайың менән ярышырға булдың, ә? Ярышырға йөрөйһең. Минең менән ярышағыҙ, сөнки мин уны беренсе булып яраттым. Мин атай кеше, һин миңә юл бирергә тейешһең. Беләһегеҙме, мөхәббәт ундай ҡағиҙаларҙы белмәй. Мөхәббәт белмәһә, һин белерһең. Таяҡ килтерә янында. Нимә? Уйлап dayanırға, ҡул күтәрергә. Уйлауығыҙҙы туҡтарға. Ярай инде, мин булһам бер хәл. Күрҙем мин уға барыбер баш тартмайсың. Һин оятһың. Һин атайыңа шулай итеп әйтергә батырсылыҡ итәһеңме? Сак! Сак! Әйтергә кем хаҡлы? Мин әллә улмы? Мин риза. Мин бер ҡыҙға өйләнергә булдым. Ләкин бына был ҡәбәхәт уға, ғашиҡ булған уға өйләнергә йөрәк итә ул, дәғүә итә. Мин атай кеше, шулай был ниндәй оятһыҙлыҡ. Ул атаһы менән ярышырға булды. Ул миңә атаһы булараҡ, ул ҡыҙҙы миңә бирергә тейеш түгел. Шулай. Хәҙер мин уға һөйләшеп киләм. Зак, әйе, мин бер ҡыҙҙы яратам. Ләкин атайым минең бәхетемде емерергә теләй. Ҡарттарға мөхәббәт менән шөғөлләнергә килешә микән, ә? Дөрөҫ, Ә һеҙ шунда ултырып тороғоҙ. Я нисек? Әфәндем, һеҙҙең улығыҙ аҡылына килде. Тик ул миңә яҡшы кәләш һайлауын теләне. Ух, бик яҡшы. Аҡылға килгәс бик яҡшы. Мин уға былай тимен. Марьянанан башҡа йәнә теләгән ҡыҙға өйләнә алаһың тимен. Яҡшы. Әфәндем. Әфәндем, һеҙҙең атайығыҙ бына нимә тине. Әгәр ҙә һеҙ уның менән ярҙамай, сабыр һәм ихтирамлы ғына иттереп һөйләшһәгеҙ, һеҙҙең атайығыҙ барыһын да эшләргә риза. Жак, Эйе, эйе. ул миңә Марьянаны бирһә, Бөтә бойороҡтарҙы үтәрмен. Я нисек? Булды. Афарин. Афарин. Барыһы ла хәл ителде. Жак, Жак, һин бүләккә лайыҡһың. Бүләккә, бүләккә. Бүләккә. Ҡулыңда тотма. Мин онотмам игелегеңде. Онотмам, эйе. Рәхмәт, әфәнделәр. Ә хәҙер һеҙ үҙ-ара татыу һәм дуҫлыҡта йәшәгеҙ. Кисерегеҙ мине, атай, мин ҡыҙып киткәйнем. Зарар юҡ, улым. Аҡылға килеүеңә бик шатмын. Изгелегеңде мәңге онотмам. Нимә теләһәң дә эшләргә мин һиңә рөхсәт итәм. Миңә Марьянаны бирҙегеҙ. Нисек? Нисек? Марьянанан мин һинән баш тартам, улым. Һине өйҙән ҡыуып сығарам. Әфәндем, әйҙәгеҙ йәһәтенән. Унда. Аҡсалар! Нисек һин үҙең Бурҙы. Ҡараҡты. Кеше таларсың. Тото. Туҡта. Енәйәтсене йәшен асты. Үлтерҙе. Уйнала, тереләй тамамлан, аҡсаларын урлан. Кем ул? Ул ҡайҙа булды? Ул ҡайҙа йәшенде? Уны нисек табырға? Ҡайҙа йүгерергә? Әллә йүгермәҫкә микән? Бәлки ул теге яҡталыр, бәлки бындалыр. Туҡта! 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 А! А! Ой, башым сары әйләнә. Ни ҡайҙа ул? Мин кем ул? А! Ул төшлө икән, төшлө икән. Миңә тойолған ғына кем генә урлаған? Ҡарауыллап торһам, мин ҡәбәхәт улы менән һөйләшкән ваҡытта урлап алып киткән. Юҡ, быны былай ҡалдырырға ярамай. Хәҙер үк барып әйтәм, берәй сара күрһендәр. Хәҙер үк барып әйтергә кәрәк. Быныһына ҡарағанда шикләнәм. Барыһы ла минең аҡсаларымды урлағандар кеүек тойола. Барыһы ла енәйәтселәр кеүек тойола. А! Ниндәй тауышымда? Бәлки енәйәтсе ундалыр? А! Аҡсаларымды кире бирегеҙ! Ничего, аҡсаларым кем урлаған? Аҡсаларымды кем урлаған? Ә бәлки ул һеҙҙең арағыҙҙа йәшеренгәндер, ә? Ҡарағыҙ, иғтибар менән, ҡарағыҙ шулай, юҡмы? Ниңә көлөп ултыра? Ниңә көлөп, көлөп, көлөп? Енәйәтсе. Һеҙ барығыҙ ҙа енәйәтселәр күмәкләшеп урлаған һаға. Мин беҙҙе асасаҡмын. Полиция, приставтар, прокурорҙар саҡыртам. Дар ағасына асасаҡмын барығыҙҙы ла. Аҡсамды табығыҙ, я үҙем аҫылынам. Әйтегез. Һеҙ барыһын да дөрөҫөн һөйләп бирһәгеҙ, һеҙгә бер ни ҙә булмаҫ, киреһенсә, хужағыҙ тейешенсә бүләкләр. Бөгөн уның аҡсаһын урағандар. Һеҙ был турала бер ни ҙә белмәүегеҙ мөмкин түгел. Әле уйлап алыр һәм барыһын да асып һалыр. Бына ярҙамсы дуҫҡай, хәҙер көтөп тор. Һин мине таяҡ менән ярғайныңмы? Ә таяҡтың бит ике осы бар. Һин ана нимә мөңгөрләйһең? Асығыраҡ һөйлә. Ишеттермә. Ишеттермә. Әфәндем, һеҙҙең аҡсаларығыҙҙы кем урлағанын белгеҙ. Аҡсаларығыҙҙы һеҙҙең ярҙамсылар урланы. Валер! Ә дәлилдәр? Нимә? Һин уның минең аҡсаларым тирәһендә өйөрөлөп йөрөгәнен күрҙеңме? Әйе, шулай борғоланып йөрөгәнен күрҙем. Әфәндем, аҡсалар, аҡсалар ҡайҙа ине? Ҡайҙа, ҡайҙа? Баҡсалар! Тап шулай. Мин уны баҡсала борғоланып йөрөгәнен күрҙем. Ә аҡсалар, аҡсалар нимә эсендә инеләр? Ҡумталар! Мин уның ҡулында ҡумта күрҙем. Ай! Ай, ай, ниндәй ҡумта? Ай, тасвирләп һөйләп һөйлә. Ҡумта, ҡумта инде ул. Йә, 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 ентекләп һөйлә. Теге ҡып, ҡуп, ҡып, ҡуп, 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 ҙур. Тап шулай, әфәндем. Үҙе бәләкәй, ә эсендәге аҡсалар ҙур. Ә ниндәй? Ә ниндәй төҫтә ине ул, ә? Ниндәй төҫтә ине ул? Йә, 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 ниндәй төҫтә? Теге, теге, йә, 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 ҡыҙыл. Минеке көрән. Әфәндем, тап шулай. Ҡыҙыл төҫтә ине был, әле нисегерәктер. Һорғолтораҡ, көрәнерәк һымағыраҡ ине. Мин әйтәм, кемгә ышанырға, протоколға яҙ. Яҙмағанда хәҙер кемгә ышанырға? Хәҙер кейемдәреңде шикләнеп уйлай башларһың. Әфәндем, бында һеҙҙең ярҙамсығыҙ килә. Һеҙ уны мине фаш итеү хаҡында бер һүҙ ҙә эндәшмәгеҙ. Ер йөҙөндә бығаса булмаған иң ҡурҡыныс енәйәтте нисек эшләүең хаҡында һөйлә. Һөйлә. Әфәндем, һеҙгә нимә кәрәк? Ах, оятһыҙ. Шундай енәйәтте эшләгәндән һуң оялып ҡыҙара ла белмәй, белмәй. Һеҙ нимә хаҡында һөйләйһегеҙ, әфәндем? Ниндәй енәйәт? Ниндәй енәйәт? Әйтерһең, үҙең дә белмәйһең. Уйлап ҡара. Баш тартма, һинең енәйәтең асылған, беҙ барыһын да беләбеҙ. Беләбеҙ. Әгәр ҙә һеҙ барыһын да беләһегеҙ икән, ул саҡта мин баш тартып борғоланмайым. Әммә минең аҡланыу һүҙҙәремде лә тыңлаһағыҙ ине. Тап өҫтөнә баҫҡанһың. Ниндәй аҡланыу һүҙҙәре тураһында һөйләй алаһың һин? Ҡараҡ, ҡараҡ. Минең аҡланыу һүҙҙәремде тыңлаһағыҙ, һеҙ бәләнең ул тиклем ҙур түгел икәнлеген аңларһығыҙ. Бәлә ул тиклем ҙур түгел, бының өсөн һине аҫып ҡуйғанда ла эш түгел. Һин хазинамды йөрәге мейе менән тартып алдың. Ниндәй хазина? Һин нимәне урланың, шуны миңә тиҙерәк бир, миңә башҡа бер ни ҙә кәрәкмәй. Мин һеҙҙән бер нәмә лә урламаным. Шаһиттар алдында әйтәм, миңә һеҙҙең аҡсағыҙ кәрәкмәй. Миңә тик мин үҙем тапҡан хазинаны ғына бирегеҙ. Әйе, бирермен, етмәһә ҡыуып етеп елкәңә тағы бирермен. Таптым тием, урлаганһың. Ниндәй хазина ине? Ысын хазина! Һеҙҙең бөтә байлығығыҙҙан да ҡиммәтерәк хазина. Әгәр ҙә һеҙ уны миңә бирһәгеҙ, мин уны ҡулымда ғына күтәреп йөрөрмөн. Һеҙ мине бәхетле итәрһегеҙ. Ҡара һин уны нимә уйлап тапҡан? Аҡылдан ятҡан. Һеҙҙең хаҡта, ләкин беҙ бер-беребеҙгә беҙ үлем генә айыра. Ишетәйек, ул аҡылдан яҙған. Тик шуны белегеҙ, һеҙҙең ҡыҙығыҙҙың бында бер ғәйебе лә юҡ. Әйтерең бармы, минең ҡыҙым һинең енәйәттәшең булһа, бик ғәжәп булыр ине. Ярармы? Ярар. Ярар булды! Ҡайҙа йәшерҙең? Дөрөҫөн һөйлә, ҡайҙа йәшерҙең? Бер ҡайҙа ла йәшермәнем. Ҡайҙа ул? Ул өйҙә. Минең аҡсаларым өйҙә. Нимә, һин уны әле булһа өйҙән алып киткәнеңме ни? Юҡ. Кил әле бында. Һин уны теге нитмәнеңме тегене? Нимәкәй? Һин уға ҡул һуҙманыңмы? Мин ҡул һуҙыу. Бындай ул минең өсөн дә, уның өсөн дә әсе мыҫҡыл. Мин бит ошондай инсафлы мөхәббәт менән янып. Инсафлы мөхәббәт менән минең ҡулым таба. Ғүмер буйының аҡыллы, шул тиклем аҡыллы һәм гүзәл. Минең ҡумтам гүзәл. Мин ғүмер буйының сихри күҙҙәренә генә. Минең ҡумтамдың сихри күҙҙәре. Күрмәгән ҡулға, күрмәгән ҡулға, аҡылдан яна башланы. Әфәндем, һеҙҙең хеҙмәтсе ҡатынығыҙ Клод барыһын да белә. Ул барыһын да хәҙер һөйләп бирәсәк. Клод. Нимә, һин минең хеҙмәтсе ҡатынды килтереп ҡатырҙың? Ҡыҙымды ла бутағанһың. Һуң беҙ кисә ҡыҙығыҙ менән никахлаштыҡ. Әй, никахлаштыҡ та ҡуйҙыҡ. Тағы башыма бәлә. Ул да мин дә икебеҙ ҙә бына ҡул ҡуйҙыҡ. Протоколға яҙығыҙ. Енәйәтсе һәм Ай! Һеҙ нимә беләһегеҙ? Һеҙ минең кемлегемде белһәгеҙ, һеҙ шунда. Оятһыҙ тәрбиәһеҙ. Оятһыҙ. Атаңдың һөйләгән һүҙҙәрен, тәрбиә һүҙҙәре бер ҙә кәрәкмәгән. Юлбаҫарға ғашиҡ булып никахлашҡанһың йәшерен рәүештә. Мин һине язаға тарттырам икегеҙҙе, эйе. Мин монастырға китмәйем, ә һин дар ағасында дәүләсәң. Атаҡайым, ҡыҙғанығыҙ, ялбарам һеҙгә, нимә эшләргә кәрәүегеҙҙе аңлағыҙ. Язаға тарттырған егеткә тағы бер тапҡыр иғтибар менән ҡарағыҙ. Мин диңгеҙҙә һыуға батҡан саҡта ул бит мине үлемдән ҡотҡарҙы. Ҡыҙығыҙҙың иҫән булыуына һеҙ уға рәхмәтле булырға тейешһегеҙ. Ҡыҙығыҙҙан миңә ҡарата булған ата һөйөүе хаҡына уны ярлыҡағыҙ. Ярлыҡамайым барыһына яуап бирер. Әфәндем! Бара хәҙер үсемде аласаҡмын. Бына һиңә бер! Нимә булды, әфәндем? Күреүемсә, һеҙ бик ныҡ тулҡынланаһығыҙ. Айсылыу апам никах килешеүе буйынса килгән. Ә мине үлтерҙеләр. Аҡсаларымды ла, намыҫымды ла урланылар. Бына ошо ҡәбәхәт миңә эшкә урынлаша. Ә ни өсөн аҡсаларымды уларға етмәһә ҡыҙымды алып Юҡ, ниндәй аҡсалар, минең аҡсалар турала уйлағаным да юҡ. Улар йәшерен рәүештә никах килешкәндәр. Һеҙҙең, һеҙҙең кәңәшегеҙҙе тартып алдыҡ. Һеҙ шулай ғына ҡалдыраһығыҙмы ни? Нишләйһегеҙ ул һеҙ? Минең көслөк менән өйләнергә тигән ниәтем юҡ. Эйе. Әгәр ҙә ҡыҙ үҙенең йөрәген башҡа берәүгә биргән икән, минең дәғүә белдерергә хаҡым юҡ. Ләкин һеҙҙең мәнфәғәттәрҙе үҙемдеке кеүек күреп, яҡларға һәм ҡурсаларға әҙермен. Комиссар, комиссар. Енәйәтен шунда итеп яҙҙым. Ниндәй, ниндәй енәйәт? Әгәр ҙә һеҙ минең кемлегемде белһәгеҙ, шуны ҡарағыҙ ҙа. Ай, беләбеҙ инде ундай әкиәттәрҙе күп ишеткәнебеҙ бар. Был ваҡытта һеҙҙекеләр шундай күбәйеп китте. Шундай иҫтәренә төшкән данлыҡлы исемдәрҙе үҙҙәренә алалар ҙа, йөрөйҙәр кеше шул. Минең намыҫым бер ниндәй ҙә данлыҡлы исемде алырға рөхсәт итмәй. Мине бөтә Неаполь белә. Эй, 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 абайлабыраҡ! Мин бөтә Неапольде беләм. Һеҙҙе фаш итеүем дә ихтимал. Әгәр ҙә һеҙ бөтә Неапольде беләһегеҙ икән, һеҙ ул саҡта Дон Томмазо Дальбурчи тигән кешене белергә тейешһегеҙ. Ул минең атайым. Дон Томмазо Дальбурчиның улы. Шулай тип раҫларға батырсылыҡ итә. Батырсылыҡ итә. Йә Хоҙайым, ниндәй әҙәп? Ниндәй әҙәп? Шуны белегеҙ. Бынан 16 йыл элек, хатта унан да элегерәк. Әле һөйләгән кеше Неаполдә тәртипһеҙлектәр ваҡытында эҙәрлекләүселәрҙән ҡасып барғансаҡ үҙенең ҡатыны һәм балалары менән бер диңгеҙҙә һәләк. Дөрөҫ, тик шуны белегеҙ. Уның улы испан. Карабы ярҙамында ҡотҡарыла һәм ана шул малай әле һеҙ менән һөйләшеп торған мин булам. Эйе, мине испан карабы капитаны Мине ҡотҡарып ала һәм үҙенә малай, малай, мине үҙенең улы кеүек үҫтерә. Һәм мин егет ҡорона еткәс, хәрби өлкәне һайланым. Ләкин мин үҙемде атай-әсәйемде һаман да эҙләнем дә эҙләнем, эҙләнем дә эҙләнем. Һәм ошо ергә килеп еткәс, мин һөйкөмлө Элизаны осраттым. Һәм уға үлеп ғашиҡ булдым, ләкин уларҙың атаһы Гарпагон. Ул бик уҫал, яуыз, һаран. Һәм шуға күрә мин уларҙың өйҙәренә ярҙамсы хеҙмәтендә керҙем. Ләкин мин үҙемде атай-әсәйемде һаман да эҙләйем. Эҙләйем, сөнки бит минең атай-әсәйем улар бит. Әммә, әммә, туҡтағыҙ, әммә, ошо һүҙҙәрҙән тыш, һөйләгәндәрегеҙҙең хаҡ булыуын, раҫларға дәлилдәрегеҙ бар. Дәлилдәрегеҙ бар. Уны испан карабы капитаны. Атайымдан Рубин балдағы һәм аҡа беләҙек раҫлай ала. Бына! Һа, күрҙеңме? Бына, бына, бына. Һа, оҡшанымы? Һа? һаҡлап алып ҡала алдым. Аҡсалар илә. Мине 16 йыл 16 йыл буйы үлгән тип иҫәпләнеләр. Мин оҙон-оҙаҡ сәфәрҙә булдым. Бөтә ғаилә һәләк булды. Мин инде берәй аҡыллы, баҫалҡы ҡыҙға өйләнеп, шул никахта үҙемде юғалтырҙым тип хыялланған. Неаполдә йәшәү минең өсөн хәүефле икәнлеген белеп, мин яҡын дуҫтар аша бар мөлкәтемде лә һаттым да, ҡала менән мәңгелеккә хушлашҡас, бында килеп Ансельм исеме астында. Мин миңә бәлә ҡаза килтергән исемдән баш тарттым. Тимәк, был һеҙҙең улығыҙмы? Тимәк, мин һеҙҙе судҡа бирәм, ул бур! Минекен урлаған. Ғәйепләүсе. Мин уйлағаным да юҡ. Яңы комиссарҙар яҙылған протоколда. Аҡса урларға һәләтем дә юҡ. Һәләтем юҡ, аҡсаларымды бир. Бир Миндә аҡса бар. Атай, атай, атай. Мин һеҙҙең аҡсаларығыҙҙың эҙенә төштөм. Әгәр ҙә һеҙ миңә Мариана менән никахҡа инергә рөхсәт бирһәгеҙ, аҡсаларығыҙ һеҙгә кире ҡайтарылып биреләсәк. Минең аҡсаларым ҡайҙа? Ышаныслы урында. Шунан күпме урланым? Хәҙер әйтегеҙ инде миңә, һеҙгә нимәгә ҡурҡынысыраҡ? Миңә Мариананы биреүме, әллә аҡсаларығыҙ менән мәңге хушлашыумы? Мин уның бер ни алманым. Марианаға әсәһе тулыһынса ирек бирҙе, ул йә һеҙҙе, йә мине үҙ теләге менән һайлай ала. Креон, ләкин был гонаһы аҙ икәнлеген һеҙ беләһегеҙ шул. Ҡарағыҙ, күптәр миңә ағайымды ла кире ҡайтарҙы. Әле бит атайым үҙенең һүҙен әйтмәгән. Ҡайҙан? Миңә ҡалһа, йәш ҡыҙ атаһын түгел, уның улын һайлаясағын Гарпагон әфәнде үҙе лә белә. Юҡ менән булмайыр инде. Үҙегеҙ тураһында алама һүҙҙәр ишетеү еңел булмаҫ ул. Мине лә мәжбүр итмәгеҙ. Гарпагон әфәнде. Атай. Ризалашығыҙ. Әйҙәгеҙ, бергәләп, икәү бергәләп. Ике туйға бер юлы. Фатихабыҙҙы бирәйек. Мин беренә түләй алмайым, минең аҡсаларым юҡ. Зарары юҡ. Минең бөтәһенә лә етә. Борсолмағыҙ, йәме. Борсолмағыҙ. Мин ярар, яҡшы, риза, ике туйға ла һеҙҙең сығымдарҙы күтәрерлек хәлегеҙ бармы? Аҡса түләй алаһығыҙмы? Түләрмен, түләрмен. Яҡшы, мин ризамын, тик һеҙ миңә туйҙа кейә торған өр-яңы нисек атала әле? Кафтан. Кафтан тегәһегеҙме, ә? Атай. Әйҙәгеҙ ошондай шатлыҡлы көндә. дуҫтарым.